Դուք լոյսը տեսած էք։ Աւանդութիւն մըն է ընտանեկան, որ կը հետեւիմ։ Ի՞նչ ըսել է լոյս տեսնել։ Այդ բառը չեմ սիրեր, այդ բառը չեմ սիրեր, Սաքո։ Գիտես, այս բառը password մըն էր Պուրճ Համուտի մէջ։ Պուրճ Համուտի մէջ էր եւ ատիկա Ես ալ շատ ատեն լսած եմ, կ'ուզես լոյսը տեսնել, ինծի ալ ըսած են։ Ոչ մէկ կապ ունի իրականութեան։ Խօսքը ազատ որմնադիրներու մասին է, մասոններու մասին է։ Ի՞նչ է քեզի համար այս շարժումը կամ այս միութիւնը, եւ դուն նուիրեալ մըն ես այդ միութեան։ Չէ, նուիրեալ մը չեմ կրնար ըսել։ Նուիրուած չես այդ միութեան աշխատանքներուն։ Սիրելիս, ինչպես, Կը ներես, անկեղծ կը խօսինք կոր։ Մարդիկ ամերիկեան Կարմիր Խաչին մէջ կամաւորներ կ'ըլլան, որեւէ իրենց թաղի ֆութպոլի խումբին մէջ կամաւոր աշխատանք կը տանին, կայ նաեւ այսպիսի կազմակերպութիւններ, որոնք երկու երես ունին, բարեսիրականը եւ ինքզինքդ ինքնաշխատութեամբ բարելաւմանը։ Իմ անձնական հարցս է, ես ոչ կը խառնուիմ, Սաքոն ինչ կը մտածէ, կամ Այբը ինչ կը մտածէ, Բենը ինչ կը մտածէ, ոչ քաղաքական որեւէ միջամտութեան մէջն եմ։ Բայց ինչո՞ւ կը վախնան մարդիկ, երբ որ ըսես, ասի մասոն է, օ։ Conspiracy theories։ Գիտես, այսօր Google բաց, փնտռէ։ Կրնայ ըլլալ առաջին 10-ին մէջը մեծամասնութիւնը քեզի բացասական, ժխտական տպաւորութիւններ։ Խորքը ժխտական չէ ըստ քեզի։ Ոչ, խորքը ժխտական չէ։